Kintu murume umwe na mwekuruwe ni batigi barathi nturene ya Mporoko ndene ya Igembe North, aria betite na mbere kwithirwa bakioria ngurario nyuma yabo kwithirwa bakirathwa ni antu baria bakwirikana ni Borana, na kinya bikibiki yao yethirwa ikiua. Bo bugita na mbere ni bethiritwe bakiromba utethio kuma kiri atongereria bao nikenda bethirwa bakiona kioto kiao. Marion Karugi gatumenyithie cio. Nto murume umwe na riitwa Charles Bario, amwe na mwekuru wawe kuma nturene ya Mporoko, wadini ya Mwathi gicione mbunge kia Igembe North, nibetite na mbere kuuria ngurario nyuma ya utetheka cia alela, aikurathwa na mucinka ni Aborona, na mwekuru wawe ututumwa mutwe na muthimbo, baumite mundene rwanda rwa Kuka gicione mbunge kiu. Nine guka anjire itatu baga bawene, yo ndatirimire antu beli baromi njirene bakiitha. Ndikwona bakiitha njirene, ndauria antu baa nate bakwenda kweri, ndauga ambije ndire ya bikibiki mwana ndoka ukinya kibo, ngenda ukinya mbureki ndiroma kibo, iro muntu anchonia muthimbo na muthimbo ju wici, anchonia kiongo jo au ukwona bandage ikiri. Au nchoni muthimbo, atari inya oi. Ndanjiri kuua mbu, ndanjiri kumacuka nkiua mbu, kuma u twari a mwekuru, mwekuru nwe awa, twarukania no a bikibiki. Ari muborona na alafu, nyo u ari a bunduki, ani muborona bonthe ndi, ndikweria, ndita bura ndikwanjia kuua mbu, iro betire bura baitire njia ya bikibiki, bacunura rucio, bacuni, baringa mwekuru muturo mutwe juu akona mutwe jwatukia au. Ni ikarika rithuritie aturi bawe, bara ni arimi ba rwanda ruu, baitariria mithangiko ira baukulukira rwandene ruu, kwingwa ni anthu bo bara ni Aborona. Batutwariete miaka 5, batukwe tugutura, na batukwe kuura, turaci kintu kia kwanda, tureta twoya loan ki thirikari. Tukwoya loan ki thirikari, turanda into bietu, na mwanka thaa ii baatu ga tukwinganwa ni Borona tutikureka. Ni ambata tutikureka baatu tutunya ming'au yetu, tuye twitinya na kuruira twana. Baatu atukira kinya kwari nteto twetha cu ni amba kuu kukeu, na kuu rwanda ruu. Thina ira twonete ira nene, baatu tutikethaa ka tukui mpara tukurara bua na into bietu biekua, kwatuika Borona itutureka. Kaa Borona ira ancore betu twakene nabo batutureka tukethe into bietu kana tutue turia. Twina muthaka wetu Isa warathirwe, Sarosi, thaa ii ni kionje. Atikumba wita, aumite kuolia mundu oke bena firinda mwekuru oke, bethire Borona iromi njirene, babaromie kuuma au, amacoka, aikirue risasi ewikirue. Ka tukwigua kinya antu bakiuga ni mwamba tukariara. Kwina marwanda riu no uratwina macia, thaa ii na arathi atikumba no. Enda tuikwa tuumana tu rwanda rwa Kuka. Thanka thaa ii twonete thina muno ya kuurwa kuu, na turi uria tukiarwa ni antu ba utura na tutubona, lakini baatu bibi utura iborona. Ui nduma ngukari na ngwe kuruira mung'okwa, mbite Kuka, na ndiwita kwatuika binduki ciambirie kuringwa bariki. Na tukorwa bakuringa binduki kuu bari kethe ingongwene ga kethe ni githakene tutiumba kumenya, lakini baria tukae nabo bonthe bakuria kinya githakene. Ni ikarika rimeneretwe ni MCA wa Mwathi Joanna Ntungai, uria ukuuria Kithure Kindiki, na atiire ukaria ni bukumata nteere ii. Gua pole muno, ki mwene tura uraringi na risasi mundene, bai na mwekuru oke, Sarosi o Bario, nonto Borona still no yi miundene, iki territory ya Meru. Na inkwenda kuua ntuku iu ndaibacua askari baba kinisa ibeetirwe, nontu usaidizi bombire kwajana. Kinya baba bamwendirie cibitari batumire means cioo, na ingwitikia nau area iu ya miunde Muthaya, Kuka, area iu cionthe na Kongo ga Mpio, ni area antu baina ubua muno nontu antu iturimite muno na biakuria bi miundene bibingi. Kou tukuromba askari, na i Mheshimiwa Tinja inkwira, askari baa nari abo kenda baminya ukabira antu. Na askari bau ngui yote ekurethacia kambini. Ibaetae raundi nau miundene kenda antu bomba kurima miunda yoo na bomba kurithia. Na pia inkwenda kwira Kindiki, the other day no tupromisire ukaya na KPR. Na so far utireya. Ntikwelewa kethe ni waziri aina gani umba kuua mantu na gwatuika ya kuyukia process yenda you, na antu betu ba iita rionthe bakiumia. Na pia, Antu baa barathi, George narathirwa ntuku ingi, itweterete twigwe kethe aki ni kwoneka, twigwe kethe, tutamenya kethe kwi baragwatwa. Still no tweterete jau yonthe. Na itumi bakuromba MCA wao Mutungi, mubunge wao Julius Taitumu, na kinya waziri wa ukaria Kithure Kindiki, ubekira ukaria bukwana, no baura mung'ao baraandite ntere iu batatiwe kinyamarene kia mpara. Awa Mutungi tukiamirie kielani na awa iterari ina. Batwara tukiera kirende kia buru, neye kinya kia thirikari na iti ya njesio, yethirwa yetukaracia mathaa yonthe, kenda twaura into bietu. Romba security ki mheshimiwa wetu Tinjai, watutaito munene. Nawe mubunge Taitumu naugite ucunkuni ni bwambiriritie nikenda bara babwithitie unyuma ubu bamenyekana, na nontu OCPD na OCS ba Yaru ni bakinyitwe ntere cia Mutwati, ariwa bakethirwa baitiira kwina ukaria bukwana rwanda ruu. Nkuruki akiromba akuru ba Njuri Ncheke kurumana untwire bwa Mumiru antu bara bakuthangikia bangi. Uma narathirwe na borithi ni kugwithia uchunguzi, bamenya kethira kari obu kwari iboronera, nontu uria kwithira kwina changamoto. Kinya aria ibachwa kithira sababu ikuyakana bangi, nonete inya mungiki, itari rahisi kuthiria mungiki. Iyo ari ku nayo athirirwe kwa inya. Kinya ba kwi bakwenda kuringa bangi, kenda gutuika no bara. Waringirwa utuku, waigua kubu no muborona, waigua kubu no muborona. Ibu untu tukwenda, tukiruya borona, tukiruya maitha, itukurona kinya bara bari ati ati ketu, bomba kwithirwa baina wamba kidogo kidogo, kinya bo ng'ombe mbere akuru betu ba Njuri Ncheke, muno muno chairman Kathera, antu bara baithite kuno, inkuburomba, buria atongeria ba community ii, buria tukuromba utongeria bangi, hakikisheni bonthe wahalifu baria bari ati ati kenu, nontu buri antu betu bukuthithia uria buthithagia buria akuru, nikenda ngekuru iticumburwa, nikenda antu betu baticumburwa ni antu baria bomba kwithirwa bari ati ati ketu. Nkiripotera Weru Wikendi, kuuma Mporoko, wadini ya Mwathi Igembe North, mbitagwa Marion Karugi wa Kinyua.